Meghalaya pen Assam Chief Minister atumang bong kachingwa ahut give and take policy mate longle ki pila pen kedeng asai kapinchong ponji pu puthak pinia hoilong Meghalaya sarkar atum nang kilu rahut KSA pen danglok ongdung ahoilong ki dwara atum thurdun paksi khangdun cheklo Kisunga porhut ke rada so atum si chesong du nangji lapen aprana muita chipi du nangji la pulok si rada so atum ke adu ke do du nang lok pulote rat pen kangwai ke thege ding atum ke do ale ko pilo Mithanga rada so panjong si chinghon thekthe la pencherai komnun thekthe pulote rada so tum kumara phalo ningka chithepo la sonsi nonili tum karbiang long ke theke dinga tum ke choma tha bomlo Meghalaya pen Assam mate west karbiang long hoi block si pen block hinia long kai ke mat ahoilam ki pen suluk sodak ke donang vera phita kapang sampon chikalisi puthot give and take policy mate longle ki pila pen ke denga sai kapinchong phutha suluk sodak ke du thujiang ring thepiklo Kedam tang chakhong chiklo ni phaing ko rakhe thomar ni Assam Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister atumang bong adue hoi alam kachingwa yahut give and take policy mate longle ki pi pen ke denga puthak pangdak ponlo la solong west karbiang long ka parlo amri chinthong hawar ronging koirai siso seke Meghalaya ke parlo ponji pu angring ke do kogajok KSA pen danglok ahoilong ke dwara ratum ningkang samse chepaklang ponsi pini Meghalaya sarkar atum west karbiang long nang kilu rahut setame Sabuda border check post along KSA la pen ahoilong ke dwara ratum thurdun paksi khangdun cheklo la sohut kache bohong kacharbo la pusona tomon ke ave pusitame bangalong leta thidun de la pen itumalong leta nang thilong le pusi sodak pen pachini ponlo Halapu KSA songja kaning jetengke give and take policy ka pachun japhan pini Meghalaya DC SP atum nangkelang chari japhan ke wangke nitumla dak chinthong hawar block si pen block hinya ratumke longle chimuni sita pekponun elapen Chief Minister Dr Himanta Biswa Sarma ame thangale aphan karbiang longalong le ke NG polong nitum mantuneta chekroi dun thekthe anparta bangso give and take policy che and etike kache song padupon bomji pusi pangdapo पे जो देखा हमने कि मेघालय गवर्नमेंट तथा मेघालय का डीसी एसपी सब मिलजुल के हमारे कार्बी आंगलों जैसा ब्लॉक 2 पे वो लोग विजिट करके और लोग जो असम गवर्नमेंट और मेघालय गवर्नमेंट जो पॉलिसी अडॉप्ट किया है गिव एंड टेक पॉलिसी उसको फुलफिल करने के लिए वो लोग हमारे कार्बी आंगलों एरिया इलाका पे आके वो लोग सर्वे करने के लिए आए हैं तो यहाँ की हम चिंथों की इलाका और ब्लॉक 1 ब्लॉक 2 की पब्लिक लोग ये नहीं मानते कि ब्लॉक 1 ब्लॉक 2 हम नहीं मान सकते क्योंकि हमारे कार्बी आंगलों का जो मिट्टी है 10,434 स्क्वायर किलोमीटर ये हमारी मिट्टी ये हमारी शान है ये हमारा खून है ये हम या मेघालय हो या किसी भी नाइबरिंग स्टेट या डिस्ट्रिक्ट हो हम उन लोगों को नहीं दे सकते और हम असम गवर्नमेंट को कंडेम करते हैं जो हिमंता बिस्वा शर्मा असम की चीफ मिनिस्टर आप अपने फायदे के लिए हमारे कार्बी आंगलोंग का लैंड यूज ना करें और हम मेघालय को भी ये मिट्टी देने के लिए हम नहीं राजी हो सकते आने वाले दिन भी आज जैसा हम लोग आंदोलन किया है अगर आने वाले दिन भी ऐसा जो गिव एंड टेक पॉलिसी आप लोग रिजोल्व नहीं करते तो हम इसके लिए आगे आने वाले दिन भी हम लोग ज्यादा से ज्यादा भी Halapuladak local MAC Prodip Rong Pisatame Pinyason Alangli Arara Suatumaphan Kiduke Sunga Porhut Karjab Dunde Banki Ning Duklo Puta Pangdapo Lasonda taxi ahoilong ke do rongara hin pentame kaning jetenke give and take policy ni tum chedonunde lapen bangso give and take policy jongsi lapua natsi nangke deng pulote lake prabjin pen che anangji pusi sodak pen pachini pom Laya Chief Minister lapen Assam Chief Minister yitu alang letum give and take policy bordar puthak kachingwai salam labangke ladak ke do arat lanon dak Meghalaya border la pu Nongpo district lapen umroi kontensi muhati kontensi kachedai tuman labangke enchi sita longle nang parlu longle abang ekrodunde lapen Chief Minister yan jitu kachingwai la give and take policy bang yong se la pusi nang target rong pulotangte labangke prabjing pen withdraw nang hi pusi dakarat ke kadu weta ningjelo lapen nili tala se ningjelo lapen Chief Minister atum no Chief Minister atum de abatai ta latum la situation pakriyat popang samthuri lasun kaching waidu Profula Kumar Mohan topen ala eke molong hutala puson lo labangge development puthak latum chingwai lo latum development puthak chingwai lo puelo ahoi pen kilometer cap kar bianglong ardo ahoi pen kilometer cap Meghalaya arlu development chipi seroi nang pulo seta hala suhut ke chipudu lake DC pen concern anangji council pen concern anangji la pen halak ki NGA public la general public ke tumo phanta concern an konangi pulo Lahaya polisi kedeng thapen ahoilong ke durapet akhayang bong pacharbo sai claim ponang ni puta alang litum kachuning ri padupon
laso meeting rat kaching room laso rat ke pha yelam thekala hello che chok nang aphan ali che theng nang aphan kali lapen ke meghalaya sor aphanta atum tek nang pine po aphan kali sarkar yan kaching ki aling seta rat phan pe phopadet nang po rat duk de nang po alang tum jitu a policy claim aling seta me rat phan ru de policy bang e claim melo tanon son rat phan ru klok policy pulotang te rat che chak che lase non dak Karbi Anglong powerful CM tuliram ronghang alang li amat tapen apnap dik pen amat alang li sala bang sola bordar khuri sai alama bangke nerat sung det na nerat duk det na dak nerat ta su ne det ta suta ne pisung longle pelak longle pura alang li chinira alang li Meghalaya government benta chengki serarak ra labang so alam bang peklip seraka son te pusi rat ke tuar chulang lo lapen labang so kadu go vela dak ahoi kedo arat an ke aneng ke thela helo non ke dam tang khasi community nongtung kharwang lapen ke Karbi lapen ke Nepali ladak eng samjin pen kedo tang adim ke ladak netuma phan nang pacharbu nang paching cheka kam ke nang claim renon pusi kado we phanta puthip lo lapen pinipen la sa Assam chief minister ta labang sa policy ge nang nelo lapen torun go chief minister arni lapen ala don kuparoi la suarni ta chipulo je netum ladak as boro house lapen ke Assam chief minister office lake Meghalaya lukim detlo lapen 5-star hotel Meghalaya lukim detlo la sa lara bangke irong rong ni chumanga rong nang tum chupek project ta pu endunon pulake Sun City lok salong se chengwai lake nelita arjun long labas la son ka chengwai tap bangke pini pen ke nata ta chief minister ta chengwai tap nang nelo Jingthong pen hemari rong phar la pen lang hem phi pen bir sing tisu Karbi Anglong live